Всем здравствуйте! С вами Эльвира из Америки. Поро лийже тендан дене Эльвира Америка гыч. На моем YouTube-канале можно найти видео, где я знакомлю с соотечественниками национальности мари, которые проживают в Америке. Но я также знаю своих соотечественников, умных и талантливых, которые живут в Республике Марий-Эл и которые достойны, чтобы о них знали не только в Марий-Эл и в России, но и в других странах. Первая моя героиня Наталья Венина, онлайн-преподаватель марийского языка. Сай, сай улыда, салам, салам лийже, поро кече, поро кас, жапда поро лийже. Это все приветствия на моем родном марийском языке. Всем здравствуйте! Меня зовут Венина Наталья. Я онлайн-преподаватель марийского языка. Родилась в селе Исминцы Звениговского района Республики Марий Эл. С чего начиналась любовь к марийскому языку? Первое, это, конечно же, мои родители разговаривали со мной на марийском языке. Дальше любовь развивалась в школьные годы. Моя учительница марийского языка Максимова Любовь Викторовна проводила со мной много времени. Мы ходили с ней на разные конкурсы, конференции, олимпиады. Я участвовала в разных сценках, выступала. Мне это все очень нравилось. Дальше в студенческие годы. Когда я была студенткой, уже в 2014 году я начала преподавать марийский язык по скайпу. До этого, конечно, были разные общественные дела. Участвовала в разных акциях, мероприятиях, общественных движениях. К своей работе она относится очень творчески, и каждому ученику у нее свой особый подход. Ведь среди ее учеников есть люди самых разных профессий, и причем из самых разных стран. Это и люди, которые учат марийский язык только потому, что это язык их предков. А есть люди, которые изучают марийский язык более углубленно. Наташа не только частый гость радио и телевидения Марий Эл, но и гость соседних республик, как, например, телевидение Удмуртии. О ней очень часто пишут в республиканских газетах. Наташа принимает активное участие во всевозможных семинарах, встречах по развитию марийского языка, марийской культуры. А какие марийские календари она выпустила? На фотографии каждая модель представляла свой район, свой регион. Также Наташа выпустила тетради в марийском стиле. Коллекция марийских футболок и аксессуаров от Натальи Вениной и интернет-магазина Мари Сату. Талантливый человек, талантлив во всем. Наташа любит вязать, вышивать. Снимаю со станка свой 6-й палантин. Красивый какой. Она также научилась ткать Клеточку. красивые палантины и может похвастаться качеством своей работы. Наташа сотрудничает с исполнителями марийских эстрадных песен и помогает им в создании образа в песенных клипах. И, конечно, у нее есть мечта. Моя мечта, чтобы количество владеющих марийским языком увеличивалось. К сожалению, перепись населения говорит об обратном, но мне хотелось бы это исправить. Я очень хочу, чтобы количество марийцев увеличивалось, чтобы людей, кто владеет марийским языком, становилось больше. Я думаю, что основная масса подписчиков и гостей канала Эльвиры – это марийцы, поэтому мое обращение сначала будет на марийском языке. Йӧратыме, пагалыме марий калыкем. Те кузе, шкендам йӧратеда але уке? Шоналтыза. Марий калык деке могай кылым ончыктеда, кузе те туддене ваш кылым ыштеда? Тиде шкендам йӧратымыда нерген ойла. Мый тендам пеш йодам, юмо гай лийза, поро лийза, йоча-влакда дене марла кутырыза. Те икымше гана огыл тиде нерген колыда. Но икана мый школыш миен толынам, тушто икымше классыште тунемше-влак деч йодынам, кузе нунын ешыштышт тыгай ваш мутланымаш кая. Нуно шукынжо ойлышт, латкок еҥ гыч визытынже мемнан дене ача-авана-влак рушла гына кутырат маныт. Мый нунын деч йодам: а хотите, чтобы ваши родители разговаривали с вами на вашем родном марийском языке? Нуно тыге кидшым пеш нӧлтат, кидыштым нӧлтат, но вет ача-ава-влак огыт мутлане нунын дене. Шоналтыза, а молан те тыге ыштеда? Эн тӱҥ шонымашыже могай? Вот йоча-влак дене марла огыл кутырымыжо. Вет тыгай сайлыкше шукырак, кунам айдеме, изи йоча годсек шуко йылмым пала. А теперь все это более-менее так кратенько переведу на русский язык. Мое обращение было к марийцам, к тем, кто не разговаривает со своими детьми на марийском языке. Моя просьба была такова, чтобы они начали разговаривать с детьми, потому что недавно я была в школе у первоклассников, и я у них спрашивала, разговаривают ли их родители с ними на марийском. 5 из 12 ответили, что нет. Эта тенденция очень страшная. Это может привести к очень худшим последствиям. Но я хотела бы, чтобы нас, марийцев, наоборот, стало больше. Нам нужно объединяться. И все марийцы, пожалуйста, подумайте про свое отношение к своему родному народу, к марийцам. Ваше отношение показывает то, как вы себя любите. Желаю вам здоровья, счастья, успехов. Пашада ушныжо, таза лийза, чыла сай лийже. Чеверын. С вами была Наталья Венина, онлайн-преподаватель марийского языка. Чеверын. Я искренне желаю, чтобы каждый день нашей жизни приближал нас к осуществлению наших желаний, чтобы нас, говорящих на марийском языке, было больше. Пагалыме йолташ-влак, ушныза, кажне айдеме тӱҥалза кутыраш марла мӧҥгыштӧ йоча-влак дене, пелаш дене, пырля пашам ыштыше-влак дене, тунам веле марий йылме аралалт кодеш. Благодарю, Наташа, за твое время, за предоставленные видео и фотоматериалы. Я также благодарю тебя за твою плодотворную работу в развитии марийского языка и марийской культуры. Чыла пашатланат тауштем. Моткоч поро эсен пашам ыштен шогет. Умбакыжат у сеҥымашым тыланем. Благодарю за просмотр. Кто еще не подписался на мой YouTube-канал, пожалуйста, подписывайтесь. Распространяйте мое видео и не забудьте нажать на знак с большим пальчиком, потому что вам понравилось мое видео. Будьте здоровы и счастливы, берегите себя. С вами была Эльвира из Америки. Кугу тау ончымыланда, кӧ эше возалтын огыл мыйын YouTube каналышке возалтса. Видеом шарыза и кугу парня палым темдалаш ида мондо. Ӱшанем, тыланда келшен мыйын видео. Таза да пиалан лийза, шкендам да йӧратымыдам аралыза. Тендан дене Эльвира Америка гыч лийын. Ида мондо: кутырыза, кутырыза марла, кутырыза марла чыла вере, чыла калык дене. В описании, в description я оставлю координаты Наташи для тех, кто желает учиться марийскому языку.